Dans la vie d'un chien, c'est important d'être souple. Tu peux rentrer partout. Voilà ça. Oh, il est tué, il n'y a pas l'homme. Ah, olé. Dans la vie d'un chien aussi, c'est important d'être intelligent. Voilà. Ça t'évite de devenir Shakira. Champion, faut faire rentrer ta mère, pardon. Au lieu de dimanche, hein. Faut pas faire gâter mon dimanche. Pardon. Allez, on va jouer. Ya. Il est mort. À ton tour. Ya. Attends, je reprends. Ya. Quand il te pique là, faut faire semblant de tomber. Sinon, quand il va envoyer manger, il va pas te servir aussi. C'est comme ça, il est. Faut faire semblant de tomber. Sinon, tu n'as pas mangé. Allez, on y va. Ya. Il est tombé. Ouais, tu es scénique aussi, hein. Il y a des fêtes, il ne faut pas m'énerver. Fêtes, il ne faut pas m'énerver. Fêtes, il ne faut pas m'énerver. me fais quoi? Toi, Fêtes, il ne faut. Il m'a tapé vrai. Tu vas où? On a intérêt. On a intérêt. Parler. Toi, tu m'as pied dedans. Tu m'as pied. C'est pas toi qui as cherché. Faut venir encore. Faut venir encore. C'est pas bien, c'est pour ça. C'est pas bien.